bapak. Berbaktilah pada mak bapak. Ini di ujung Ramadan ini. Ya, bila petang-petang mak sibuk di dapur nak siapkan makanan jualan, ya, bagi tahu mak rehat, biar kami yang buat, mak. Ya. Biar kami yang siapkan, biar kami hidangkan. Mak makan, lepas makan mak rehat, biar kami yang kemas. Boleh ke tak boleh ni? Boleh ke tak boleh? Boleh. Anak dengar ni, boleh ke tak boleh? Boleh. Janji, buat dosa. Betul. Masih ada mak mengadu, kata Ustaz, dah masuk tengah Ramadan, anak sekalipun tak pernah bantu di dapur. Yang laki-laki kita fahamlah masalah dia. Yang perempuan, ya, malas kat dapur. Ya. Kalau sahur lagi lah, dibangunkan, dia bangun, dia sahur, lepas tu tidur balik. Ambil kesempatan saudara, buat baik pada mak bapak, bagi mereka rehat. Kami buat mak tak buat. Mak jadi permaisuri. Memang pun dah suri rumah, cuma tak permai dia. So, mak jangan buat baik pada mak bapak. Malam itu pula berlaku malam qadar. Seolah-olah dia buat baik pada mak bapak 83 tahun 3 bulan saudara. Ya. Suami isteri buat baik, ya. Cakap yang baik, ya. Buat yang baik, ya. Alangkah indahnya malam itu malam qadar, ya. Kenikmatan itu dirasakan 83 tahun 3 bulan. Hai, malam pula nak gaduh suami, malam pula malam qadar. Jenuh gaduh 83 tahun 3 bulan gaduh. Oh, ya. Pasar Ramadan penuh, pasar malam penuh. Kalau di Bukit Rahmat di Kuala Lumpur, Masya Allah, rancak dah saing antara coket dan Bukit Rahmat. Macam tak sempurna puasa kalau tak saing di dalam Bukit Rahmat. Ya. Ini anak-anak saya pun dah tanya dia, bila nak pergi jalan tar, beginilah, sempurnakan saing. So, saudara, pusing sana, malam tu malam qadar. Dia 83 tahun saing coket Tengku Rahman. Ambil dah. Ya. Ambil kesempatan, saudara. Ya. Dan baca Quran. Ya. Kekuatan umat Islam itu ada pada Al-Quran. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yang saya bacakan tadi, kami turun dalam Al-Quran itu syifa, penawar dan rahmat bagi orang beriman. Segala penyakit, bukan hanya penyakit jasmani. Saya melihat penyakit dalam berbagai bentuk. Penyakit jasmani, mental, rohani, malah penyakit masyarakat. Ya. Rasuah yang berluasa, fitnah yang berluasa, ya, perpecahan yang berlaku, malah krisis yang melanda umat Islam hari ini. Itu namanya penyakit social illness, penyakit masyarakat yang berlaku hari ini. Puncaknya karena kita mengedepikan penawar yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Al-Quran. Ya. Saya pulang daripada ziarah 3 tanah suci. Ya, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Makkah dan Masjid Nabawi. Ya, pulang 2 minggu yang lepas. Alhamdulillah. Nak pergi lihat, saudara kita berkata, saudara, kena pergi Baitul Maqdis, tengok perangai Yahudi ni, Allah. Ya. Dah diambilnya negeri orang, dipecah-pecahnya tanah orang, dipakarnya tanah orang. Subhanallah. Ya. Satu kampung itu tak boleh nak keluar dari kampungnya kecuali melalui checkpoint Yahudi. Kalau pergi Hebron, tempat di sana satu masjid yang ada makam Nabi Ibrahim alaihissalam dan istrinya Sarah. Masjid terbang kedua. Separuh Yahudi pegang, separuh
separuh orang Islam juga. Subhanallah, punya perang. Ya. Di luar masjid ada pagar. Sebelah sana itu kampung. Orang kampung nak pergi masjid pun payah, tak boleh. Hidup dalam negara yang besar. Saya tidak salahkan Yahudi. Memang perang Yahudi jahat. Quran sudah sebut wala tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi Nasrani tidak akan rela kepada kamu hinggalah kamu ikut petunjuk mereka. Tetapi kita, ya, saya sembang dengan tua kait kami, dia orang Hebron, yang tinggal di Baitul Maqdis. Ya, dia cerita, ya, masalah orang Arab. Ya, Fatah dengan Hamasnya. Orang Arab ada 400 juta. Yahudi yang ada di Palestina hanya 5 juta. Orang Islam berjumlah 2.000 juta. Yahudi seluruh dunia hanya 20 juta. 2.000 juta berbanding 20 juta. Sedih saudara. Sebab tu bila Mesir menang, Ikhwan Muslim menang di Mesir, ya, setahun lepas, ya, 2 tahun yang lepas, kita rasa inilah kebangkitan Islam. Dr. Mursi jadi presiden, ya, presiden pertama yang hafiz Al-Quran, ya, dan kabinetnya juga banyak yang hafal, menghafal Quran, dan sebahagiannya hafal puluhan ribu hadis. Hebat, saudara. Itu kabinet Dr. Mursi di Mesir. Bila Dr. Mursi menang, ya, dan Dr. Mursi jadi presiden Mesir, saya berkata dalam hati, ini kalilah. Macam dah dengar pula ini kalilah. Ya, ini kalilah Yahudi. Hancurlah engkau Yahudi. Ya betul. Keumuman yang pertama, ada 2 tindakan yang dilakukan oleh kerajaan Mesir di bawah pimpinan Dr. Mursi. Pertama, hentikan bekalan gas dan minyak ke Israel. Oh, menggerumpul ya tuan. Tapi masih bergantung lagi ke Lebanon, ada lagi, ya, kita itu ada lagi Syria, dapat lagi sedikit. Ya, dan Amerika juga menghantar. Tapi main supplier, ya, pemegang utama minyak dan gas Yahudi adalah Mesir. Dengan harga yang jauh lebih murah di zaman Mubarak, harga minyak yang dihantar ke Yahudi jauh lebih murah dari minyak yang dijual dalam negara. Waktu menteri yang bertanggung jawab tentang hak hewan minyak dan gas itu ditangkap dan dipenjarakan kerana salah guna kuasa. Khianat kepada negara kena membekalkan minyak dan gas kepada Yahudi dalam bentuk yang, ya, begitu sekali. So dihentikan. Tindakan pertama. Tindakan kedua, buka sepadan Rafah. Kalau dulu Gaza itu seperti penjara yang besar, panjangnya 50 km, lebarnya 15 km, seperti sebuah penjara yang besar. Masuk tak boleh, keluar tak boleh. Terpaksa mereka buat terowong. Ada hampir 1.000 terowong menyambung Gaza dan Mesir dalam sempadan yang hanya 15 km. 15 km sempadan, hampir 1.000 terowong, saudara. Wow. 100 meter, 1 terowong. 50 meter, 1 terowong. 20 meter, 1 terowong. Dan 1.000 terowong, saudara. Sempadan itu. Dan dalam masa 2 tahun ini, saudara, ribuan mujahidin sudah masuk ke Gaza. Ribuan. Dunia tahu ini. Senjata sudah masuk, mujahidin sudah masuk, ya. Jadi menakutkan Yahudi. Kenapa? Memang ada perancangan akan tiba masa mereka akan berarah daripada
yang jaraknya hanya 70 km. Tak jauh tuan-tuan. Dari sini ke mana? Taiping 70 km. Agak-agak kalau jalan kaki daripada sini ke Taiping sampai tak? Kalau sorang-sorang tak sampai bang. Tapi kalau ramai-ramai puluhan ribu, ratusan ribu atau berjuta yang dengan semangat dan senjata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, saya nak bukan Taiping, Singapura kita boleh tembus insya-Allah. Tidak. Memang ada perancangan itu. Akan tiba masanya kata kita akan ulangi perjalanan Khalifah Amirul Mukminin Umar Al-Khattab 1400 tahun yang silam. Ya, Umar Al-Khattab daripada Gaza masuk ke Baitul Maqdis untuk menerima kunci Baitul Maqdis dari Yahudi, dari Kristian. Ya, dan itu juga akan mengulangi perjalanan Salahuddin Al-Ayyubi dalam peperangan Salim 800 tahun yang silam. Juga perjalanan Salahuddin daripada Baitul Maqdis, daripada Gaza ke Baitul Maqdis, semua dari selatan. Ya, bergerumpuk Yahudi tuan-tuan. Sebab tu mereka tak lena tidur. Saya 2 tahun ini memang Yahudi tak tidur. Memikir bagaimana nak mengekang, nak menghalang kebangkitan umat ini. Akhirnya berlakulah apa yang berlaku di Mesir, saudara. Tanya saya memang sedih, tapi jauh di lubuk hati saya berkata, ini persiapan terakhir, pengukuhan terakhir sebelum kemenangan kita untuk menyahkan, untuk mengusir Yahudi dari bumi Palestin. Yang menurut teori umur Yahudi di Palestin hanya 70 tahun, dan hari ini sudah mencecah 67 tahun. Ada 3 tahun lagi itu. Ya. Sebab tu saya bila Mursi menang 2 tahun lepas, saya kata ini kalilah. Ya. Betul. Ya. Tapi bila berlaku begini, saya melihat yang positif. Ya, ini proses mematangkan perjuangan. Alhamdulillah. Sokongan kepada Mursi semakin hebat. 1 juta naik, 2 juta naik, 3 juta, sekarang sudah tak terhalang lagi, tak terbendung lagi sokongan kepada Mursi. Saudara bayangkan malam pertama salat tarawih di Rabi'atul Adawiyah. Ya, saya pernah tinggal dalam 3 tahun. Jadi kampung itu sembahyang tarawih, jalan raya luas, jalan raya ke airport penuh orang sembahyang tarawih 10 km. Yang sembahyang beramai-ramai hampir 3 juta sembahyang tarawih. Disiplin, muslimin di sini, muslimat di sini, kebersihan dijaga. Allahu Akbar. Disiplin. Saya tak tahu macam mana unit amal bekerja. Unit amal di Mesir. Ya, unit amal kita jaga 100,000 hari itu bersih pun 10 hari. Ini nak jaga 3 juta. Subhanallah. Dan beberapa golongan yang dulu tidak mendukung Mursi dalam pilihan raya, kali ini sudah istihar sokong Mursi. Kita sedih sebab Syekhul Azhar terperangkap dalam permainan Yahudi. Jenderal As-Sisi yang ambil alih kuasa itu hanyalah boneka Yahudi yang ditunggangi oleh Pentagon, anjing Amerika. Syekh Azhar terperangkap. Tapi katanya sekarang ini Syekh Azhar sudah pergi ke Dubai. Dia kata pergi, tapi saya rasa mungkin dia lari ke Dubai. Dia tak tahan tekanan. Sebab seluruh ulama Azhar berdiri di belakang Mursi. Syekh Azhar seorang-seorang saya terpontang-kanting bersama dengan perampas kuasa. Dia tak tahan. Sudah lari ke Dubai katanya. Ya, mungkin tak perlindungan di sana. Saya yakin tuan-tuan, kita doa, insya-Allah. Ya, ini ada satu malam qadar ini, malam ini mungkin malam ini, wallahu a'lam, saya tak tahu. Ya, mungkin besok malam, mungkin dah lepas pun. Ya, agak-agak sudahkah belum qadar ni? Dah. Dah ke belum? Dah.
sudah, ya mulai tak siapa datang dah. Biarlah istri kita pun beribadat bukan kerana Lailatul Qadar, tapi kerana Allah SWT. Kita doa insyaAllah. Cuma masalah kita berdebat dengan musuh yang nyata, Yahudi dan Nasrani, dan kita berdebat dengan musuh yang tersembunyi dalam diri kita. Apa dia? Itu di Syria. Di Syria itu bukan permainan Yahudi, itu bukan permainan Amerika, itu permainan apa? Syiah yang selama ini memang asal dengki, memang dendam betul dengan para sahabat. Kalau ada orang yang pertahankan Syiah, saya beritahu, sudah. Polemik Syiah ini bermula sejak 90-an. Ya, saya buka balik artikel-artikel lama tahun 95, sudah ada fatwa daripada seorang tok guru kita, Ustaz Darus Sedawi, mungkin ada yang kenal, bahwa Syiah ini kafir, sesat, mengkafirkan sahabat, mengutuk sahabat. Dia tak ada riza dengan sahabat, tak ada riza, saudara. Sahabat kafir, Abu Bakar, Umar, Osman, kafir, sahabat-sahabat kafir. Ini ciri yang paling nyata, ajaran Syiah. Pertama, dia akan racun pikiran kita, sahabat kafir. Masuk. Saya yang pernah mengagumi gerakan revolusi Iran masa itu saya muda. Tahun 80-an, Ayatollah Khomeini pencetus revolusi. Saya kagum dengan revolusi Iran, tapi sekadar opsi semangat revolusinya, saya tidak pernah mengagumi ajaran Syiah. Dan saya minta anak muda, nak opsi semangat jihad mereka fatal, tapi Syiah dibunuh. Yang lebih menyedihkan apabila Iran secara terang-terangan merestui pembunuhan umat Islam di Syria dengan menghantar senjata dan menghantar tentara ke Syria, Iran. Sebab tu orang tanya saya, macam mana Ustaz kita nak boykot barangan Iran? Saya kata boykot. Kenapa? Mereka kufar yang terang-terang memerangi umat Islam, terang-terang. Sabda Nabi SAW, sibabul muslim fasid wa qitaluhu kafir. Mencerca orang Islam itu fasik, membunuh orang Islam itu kafir. Dan yang lebih kita sedih, saudara, Hizbullah, Hizbullah yang saya pernah kagum perjuangan mereka, disiplin mereka. Saya baca sedikit makalah tentang Hizbullah, hebat. Latihan tarbiyah dalamannya, kononnya mereka ini hafal Quran, hafal hadis, berpegang dengan ajaran Islam yang hebat, hingga mampu mengalahkan Yahudi dalam perang di selatan Lebanon. Beberapa tahun yang lepas mereka terlibat langsung dalam pembunuhan orang Islam di Syria hari ini. Masjid mereka serang, dalam masjid mereka tembak, dan mereka bongkar kubur seorang sahabat dan bawa lari tubuh sahabat. Jasad sahabat itu dibawa lari takuman. Ini kerja Syiah. Ada orang SMS saya, kurang senang dengan ceramah saya, Ustaz, tak payahlah serang Syiah. Syiah bukan musuh kita, Yahudi musuh kita. Saya kata, ya betul, Yahudi musuh yang terang, Syiah musuh yang gelap. Yahudi musuh di luar rumah, di luar pagar, kita serang, kita lempar batu, kita lawan mereka. Tapi Syiah musuh dalam, bukan dalam rumah lagi, dalam selimut, saudara. Hati-hati. Saya minta sangat kita hati-hati dengan Syiah. Dan hari ini sudah ada kesadaran untuk memerangi Syiah dan membendung gejala Syiah ini. Ini mesti anak muda kita mudah tertarik dengan Syiah sebab semangat revolusi mereka, semangat jihad mereka, ekonominya tinggi, tapi berselingkuh di sebalik ajaran yang cukup jahat. Memang kita
Cuma saya minta kita lebih berhati-hati. Ya, tak ada kurangnya amalan Ahlussunnah wal Jamaah yang kita amalkan hari, tak ada kurangnya saudara. Tak payahlah nak pergi ke Syiah. Tak payahlah. Buatlah apa yang kita belajar ini, amalkan. InsyaAllah selamat sudah kita. Ya. So, kita bina diri kita, dan satu daripada usaha kita malam ini, insyaAllah kita akan berkumpul untuk Qiyamul Lail. Ya, di sini seawal pukul 3 subuh pagi, insyaAllah 3:30 pagi kita akan mulakan solat tasbih, insyaAllah. Ya. Biasanya kalau kuliah penuh macam ini, Qiyamul Lailnya separuh. Ya, tapi Masjid Batu saya yakin tak macam ini. Kalau kuliahnya penuh, Qiyamul Lailnya pun penuh, insyaAllah. Cuma nak tanya, ada sahur tak? Ada sahur tak? Cukup tak? Kalau banyak yang datang, cukup tak? Biar kalau ya, insyaAllah sahur ada pukul 5. Ya, 3:30 kita mula solat tasbih, dengan solat hajat. Ya, dan pukul 5 kita selesai untuk memberikan bantuan kepada sahur. InsyaAllah makanan ada, cukup dan sedap. Kalau nak pasti cukup dan sedap, bawa sendiri. Ya. Jadi teman-teman sekalian, saya menyampaikan salam daripada rakan-rakan di Mahat Tahfiz Kuala Ketil. Ya, Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil Kedah. Ya, mereka tak minta derma, mereka ada produk yang untuk dipasarkan dan saya bantu mereka. Saya dah bawa kopi Habbatus Sauda madu, ya, campuran kismis, badam, ya, dan beberapa bahan lainnya. Sedap, memang sedap. Ya, kalau yang biasa minum kopi Sauda madu yang keluaran kami HBB, ini lebih kurang sama asalnya. Ya, taklah mahal sangat. Boleh membeli sambil menerima. Jadi belakang sana dia ada, ya, meja, ya, kopi Habbatus Sauda. Dan memang sedap, teman-teman, yang memberikan tenaga kepada kita. Ya, malam ni kalau sahur nanti minum satu cawan kopi Habbatus Sauda ini, tenaganya sampai besok malam. Kalau tak percaya, beli. Kan senang, beli minum. RM14 satu bungkus, ada 10 sachet, bermakna RM1.40 satu sachet, murah, teman-teman. Ya. Juga ada jus korma Habbatus Sauda, campuran madu dan saffron. Ya, ini bukan kodil. Buka puasa minum 1 sudu, sahur minum 1 sudu, insyaAllah, ya, untuk kesehatan, ya, jasmani dan rohani. Dan za'faran, za'faran ini satu bahan yang digunakan dalam perawatan Islam untuk menghindarkan, ya, gangguan-gangguan makhluk halus, ya, jin. Ya, juga ada macam biasalah, zam-zam saya ada, ya, ada kapsul sauda, ada minyak Habbatus Sauda, ya. Siapa nak dodol pun ada, kita buat dodol, tuan. Nah, ayah ni, ya, dodol bukan senang nak buat. Kalau buat sendiri tak jadi. Ada buat dodol jadi bubur kan. Ya, ada dodol kita bawa, bolehlah. Ya, dan juga ada minyak wangi kasturi, ada bertanya ada. Kali ini ada 3 macam kasturi saya bawa, kasturi putih, kasturi kuning dan kasturi susu. Ya, kasturi susu ni dia berangin sikit. Ya, sejuk. Ya. Untuk muslimat eloklah, ya, pakai kasturi putih, kasturi kuning, sejuk saja. Ya, tak buat sangat banyak. Saya katakan kasturi ini bukan hanya sunnah, tetapi ada kesan pada kita dan jiwa kita, insyaAllah. Ya, keceritaan, menghilangkan kebungungan, menambah kasih sayang, ya, dan ianya disukai oleh para malaikat dan boleh menghindari juga gangguan jin. Ya, jin tak suka menggangguan, ya. Juga ada saya minta untuk menjelaskan tentang program dakwah, jelajah dakwah di Sabah. Ya, kota kita baru pertama itu Ranau dan Bukau oleh anjuran Markas Siswa Siswi Islam Sabah, ya, yang berpejabat di Bandar Parubangi. Ya, mereka akan mengadakan gembara da'i menabur bakti, ya, pada 30 Julai hingga 2 Ogos ini, ya, inilah yang minggu depan. Jadi siapa yang berhajat boleh buat sumbangan kepada pihak masjid nanti akan salurkan, ya. Bolehlah kalau nak berikan kepada pengurusi, Cekuddin, ya,
ataupun nanti kita gantungkan benda ini di luar sana, ada nomor accountnya, boleh menyumbang di account tersebut insyaAllah. So, semoga Allah berikan kita kekuatan yang untuk sama-sama teruskan usaha kita malam ini insyaAllah. Dan selepas sahur, selepas subuh, sedikit sudah subuh, saya akan buat beberapa kulasah kesimpulan daripada tarbiyah ya Ramadan yang kita lakukan. Mudah-mudahan Ramadan kali ini terbaik dalam hidup kita insyaAllah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, amisna ala dinil Islam, amisna ala dinil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.